أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء ذات الرجع. والأرض ذات الصدع. إنه لقول فصل. وما هو بالهزل. إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا. فمهل الكافرين أمهلهم رويدا. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. ТӀарикъ сурат тафсир деш хьадогӀуш дара вай. ТӀарикъ вай элира, иза буьйсанна вогӀуш волу хьаша олу Ӏарбоша буьйсанна, неӀ тухучунна, يطرق الباب ليلا, буьйсанна. Иштта буьйсанна хьакхийча болу седа бу кхузахь лууш берг элира вай. Значит, и тафсир АллахӀа ша дина ду. وما أدراك ما الطارق، والسماء والطارق, ша дуй бу, бу стигалца, иштта дуй бу ша, ТӀарикъца, седанца. ХӀунда бууш бу и дуй? ХӀара Къуръан бакъ хилар дуьйцуш бууш бу и дуй. وما أدراك ما الطارق, хьуна хӀун хуур ду, хьуна хьан хоуьйтур ду, хьуна мичара хуур ду, ТӀарикъ и хӀун ду, и хӀун бохург ду? النجم الثاقب, эт меттахь жаваб дина цунна, жоп дина цунна. И бу-кх лепаш болу буьйса хьакхеча болу седа боху и ТӀарикъ. Цул тӀаьхьа тафсир деш хьадогӀуш дара вай кхечара. والسماء, юха цул тӀаьхьа АллахӀ Ӏазза ва Джалла шен дуй чекхбоккхуш ву. والسماء ذات الرجع. Иштта ша стигланца дуй ма бу. ذات الرجع. Шена чохь аца догӀа дуттуш йолу стигалца. ذات الرجع хӀунда аьлла, رجع боху цхьа хӀума юхадерзар боху ду-кх. ذات الرجع хӀунда аьлча стигалахь сих-сиха догӀа кхуссу дела цо. Сих-сиха догӀа догӀу дела. Вайн догӀуш долу дукхах долу дика, дукхах долу стигалара догӀуш ма дуй. ДогӀа догӀу, догӀано, догӀа деанчул тӀаьхьа дӀайийна хӀума хьалаяьлла йолу, хьалаяьлла йолу, орамаш хьаладовлу, стоьмаш хьалабовлу. ТӀаккха цундела: «وفي السماء رزقكم». Шу ризкъ стигалахь ду, АллахӀ Ӏазза ва Джалла цундела. АллахӀ Ӏазза ва Джалла стигала охьадуссуш шен дина-кх вайна. Иза догӀа охьадуссу, и догӀано дӀайийна хӀума латта дендой, дестадой, дӀайийна хӀума сел йоккху. Цундела: «والسماء ذات الرجع», ذات المطر аьлла Ӏилманнаха. Ай, стигалца дуй бу ша, ша догӀа доуьйтуш, догӀа дуттуш йолу стигал. ХӀунда аьлла, رجع хӀунда аьлла, Ӏарбойн маттахь юха-юха тӀедара бохург ду-кх. И догӀа сих-сиха догӀу дела, сих-сиха дутту дела. И стигалара догӀуш долу дика, иза догӀанца догӀуш долу дела. Иза догӀа мел догӀу и диканаш карладолу дела, цундела юха-юха догӀуш долу догӀанца, юха-юха дуттуш долу догӀанца дуй бу ша боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. ТӀаккха цул тӀаьхьа юха дуй бууш ву иза. «والأرض ذات الصدع». ХӀунда бууш бу цо и дуй? ХӀара Къуръан бакъ хилар дуьйцуш ву иза, чӀагӀдеш ву иза. Ша Къуръан Делан дош ду. Ша ваийтина пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иза ша бохург кхочушдеш элча ву. Цо дуьйцург, цо деана дерг, хӀара Къуръан, хӀара бакъ хилар чӀагӀдеш ву АллахӀ Ӏазза ва Джалла дуй бууш. Иштта: «والأرض ذات الصدع». Иштта латтаца дуй бу ша, дечаш долу латта дуй иза. Дечаш долу хӀунда аьлла? ذات النبات аьлла цхьа Ӏилманнаха кхузахь. Орамаш, шена чу орамаш хьаладовлуш долу латта. И латта цу чу дӀабийна болу, ахьа иза хӀуш дӀадийча, я буьртиг дӀабийча, цунаха зӀийдиг ара а йолий, и стом араболчу хенахь, и орамаш хьаладовлуш, и латта датӀа а деча, и хьалаболу дела. Цундела аьлла. Цунна го цхьаьна хоттал ду иша. Стигалара догӀа доуьйту АллахӀ Ӏазза ва Джалла. ДогӀа ма дийна, латтара догӀа дӀахуьду, тӀаккха догӀа дӀахуьдучу латтара дӀадийна долу буьртигаш делахь, хӀуш делахь уьш, цу бухахь и лах, хи дӀа ма кхаьччахь, уьш денлой хьаладовла долу. И догӀа ца деача, дакъалой дӀадолуш. Цундела и хьал муха долуш, и латта датӀа а деш, цу юкъахула и зӀийдиг ара йолу церан. Цундела аьлла цигахь АллахӀа: «والأرض ذات الصدع». Цундела ма ду хӀара Къуръан, хӀара Ӏарбойн мотт, Ӏарбойн мотт, Ӏарбойн маттахь доьссина ду хӀара. Ӏарбойн мотт ахь кӀорга мел Ӏамабо, Къуръанехь болу кхетам хьан кӀорга хуьлу олу Ӏеламнаха. Ибн ӀатӀийя Андалуси бохуш ду, воккха Ӏеламстаг хилла, 400 шарчохь хилла ву иза. Цо аьлла: «لو نزعت لفظة من القرآن وأدير سائر لسان العرب لكي يأتوا بدلها، كلمة بدلها، لما وجدوا إلى ذلك سبيلا. Цхьа дош оцу Къуръан чуьра хьа а даьккхина, дин Ӏарбо мотт буй, Ӏарбо мотт بحر, хи дам لا ساحل له олу цара. ХӀорда бу и Ӏарбо мотт шен цхьа, хӀорда бу иза шен гӀайре а йоцуш йолу. Оццул боккха Ӏарбо мотт, дукха болу Ӏарбо мотт, ахьа тӀегалбаьккхича, ахьа кегича, и цхьа дош хьа а даьккхина, цунна меттан кхин дош хьо дала ваьлча, хьан аьтту, хьан маьӀна дер ма дацара. Цунна назма хийцалур ма яра цунна, хазал хийцалур ма яра цунна. И маьӀна кхоччуш ма дацара боху. Ибн Ӏатийя, Андалусичо, Дала къинхетам бойла цунах. Цундела боху цо хьуна: «والسماء ذات الرجع». ХӀинца кхузахь лууш дерг матӀар ду, догӀа ду кхузахь лууш дерг. Ткъа и матӀара, и дош ца олуш, оцу дошо деш долу хӀума дац, иза даладо цара. Ӏарбо маттахь. Цхьа дош, цхьа хан дош дӀа а доккху, цу меттан хӀара хан дошца ян еш йолу и дакъалг яц, иза а ца ялош, кхин хан дошна лелош дакъалг яло цара. И шиъ дог маьӀна цхьа метте чу даладо, къаӀидату тадмин олу цара. Оццул чӀогӀа бехаш мотт бу иза. Ӏарбо мотт. Цундела боху хьажа: «والسماء ذات الرجع». Ша дуй бу стигалца, юха-юха догӀуш долчунца догӀа. «والأرض ذات الصدع». Латта дечу долу. Муха? Буьртигаш хьалабовларца, орамаш хьаладовларца дечу долу латта дуй бу ша боху цо. ТӀаккха чӀагӀдеш: «إنه لقول فصل». Хьажа, Ӏарбо мотт таъкид даьча яц чӀагӀдеш. «إنه», «إن», хьарф тавкид, чӀагӀдеш ву иза. Юха лам деана: «لقول». И Къуръан дац, и муха дош ду хаьий вайна? «لقول فصل», ай, «لقول فاصل» аьлла. Къастам беш, бакъонний, харцонний юкъахь къастам беш ду иза. Нийса дерг, харц дерг, галдаьлларг, цӀена дерг. Массо а хӀуманна тӀехь къастам бо цо, хьуна харцо юй, харцо ийла ца юьту хьуна цо. Харцой, харцо йоцург. Харцой нийсалле ийла ца юьту хьуна цо. Къастайо хьуна цо. Нийсо хьайоккху цо харцонах. Иштта ду иза: «إن هذا القرآن لقول», дош ду, «فصل», ай, «فاصل بين الحق والباطل». Къастам беш харцонний, бакъонний юкъахь. «وما هو بالهزل». ТӀаккха кхин а дан ма дац иза. Къамел бегаш къамел дац и боху. Бегаш бац оцу чохь. «إنهم يكيدون كيدا». Оцу керстанаха мекарло лелайо. И Делера еана йолу и бакъо юй, иза юхатоха гӀерташ, къобал ца ян. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, деана долу Къуръан Делан дош, и цо бохург дина, цу муьтӀахь ца хилла, дуьхьал къамел до цара, къийсало уьш, мекарлонаш лелайо цара тайп-тайпана. «وأكيد كيدا», аса лелайо-кх мекарло, мекарло лелочун. АллахӀ Ӏазза ва Джалла мекарло лелош верг аьлла йиш яц олу Ӏеламнаха. Мекарло лелайо цо, и лелош болчарна, и лело хьакъ долчарна, церан мекарло чекх ца йолуьйту цо. على سبيل المقابلة олу-кх иштта, мекарло ечунна дуьхьал. Иштта мекарло лелош ву ца олу вай. Ӏеламнаха иштта баха. Делахь а мекарло лелош болчарна, царна дуьхьал мекарло лело, церан мекарло чекх ца йолуьйту цо. «يمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين». Я мекарло лело цара, Дала ша царна дуьхьал лело мекарло. Мекарло лелочара, и уггар чӀогӀа лелош верг, шен хууш верг ша ву. Шен зама чекхдер дац чу бохург ду иза. «وأكيد كيدا», ша мекарло. «فمهل الكافرين». Хала ма ло царна, я Мухьаммад. Хала ма ло, сиха ма ло, сиха ма ло, сиха ма ло. Битта. «أمهلهم رويدا», жимма хала ло царна, царна дан дезарг аса дийр ду. Гена гӀур болуш бац хьуна уьш. Хьо дуьнен чохь бен лелор дуй цара хӀуманаш. Эцу валар тӀе ма кхаччалц дӀаделла-кх церан. «فلا تستعجل عليهم», сиха ма лолахь царна. «سنستدرجهم من حيث لا يعلمون وأملي لهم». Ша чу озабо уьш, чу такхабо ша уьш боху. Цхьа сонта буьйлучу хенахь, цхьа бакъо тӀе ца лоцучу хенахь, цхьа зуламаш дечу хенахь, цхьа керстанал дечу хенахь, ша царна хала ло боху. ХӀунда? «Санастадриджухум мин хьайсу ла яӀламун». Шаьш чу такхабо, царна ца моьттучу хенахь лоцур бу ша уьш. «Инна кайди матин». Сан мекарло яц, ма чӀогӀа ю хаьий хьуна. Ма цхьа кӀелхьара ца валуш ю хаьий хьуна шена. «Амхьилхум рувайда», битахь, «фамаххилил кафирин». «Амхьилхум рувайда», хьан кӀеззиг битахь, ас лоцур бу хьуна уьш, са ма гатде. Цхьа а вер вац цунна кӀелхьара боху. Цундела тахана вай дийна мел ду деш догара къамел. Тахана вай бакъо къобалйийр яц. Вай тахана харцо толайийр ю. Мухха а агӀора, мухха а бакъвеш верг харцо а гӀертар ду вай. Вай харцонаш толе а гӀертар ду вай массо а агӀора. Массо а агӀора. Стаг кхерийна, охьатаӀийна, харцдерг дийцина, мекарло лелийна, ямартло лелийна. Ма кӀезиг заман чохь ду иза. Эццахь валар тӀе кхаччалц бен лелор ю ахь мекарло. Валар тӀе кхаччалц бен Ӏехор буй ахь нах. Валар тӀе кхаччалц бен охьатаӀор буй ахь нах, зуламаш дийр дуй ахь, дийр дац. И хӀуманаш тахана зуламхой, уккхул баккхий болу зуламхой мичахь бу? Шен харцо толе гӀерташ хилла ФирӀавн мичахь ву? Намруд мичахь ву? АллахӀа зама кхоьллина, оцу заманга дӀахьарчавойта ша боху цо. «Амхьилхум рувайда», кӀезиг заман чохь битахь. «Фамаххилил кафирин, амхьилхум рувайда». КӀезиг заман чохь битахь уьш. СовгӀат хьакхочур ма бу уьш. Царна дан дезарг ас дийр ду хьуна, са ма гатде ахь. КӀелхьарбовр бац хьуна. Цундела вай дийна мел ду, вай мел даккхий къинош хьарчийнехь, мел даккхий зуламаш вай динехь, мел чӀогӀа вай ког тисбеллехь, вай дийна мел ду, вай тоба дан йиш йолуш ду, вай нийса новкъа довла йиш йолуш ду. Цхьанне де бакъо яц тоба некъ хадба цхьанне. Сан лайш суна тӀе вагӀахьара, стигала юьзза къинош хьарчуш тӀе ваца царна юкъахь ширк ца хилахь. Оццул дуьхьа диканаш дахьаш дуьхьал волуш яц цунна боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Са лекхаш кхаччалц, малх кхечу агӀор хьалабаллалц, малх бузехь волу хьалабаллалц, чу буш метташ хьалабаллалц, тоба долуш ду, цхьанне бакъо яц, тоба лекха волчу АллахӀа вай къиношна гечдар дойла, лекха волчу АллахӀа Къуръано бохуш долу, Къуръано бохург тӀелаца ийман, собар а лойла вайна. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. Хи. Ва Ӏалайкум салам. Суннат ламаз дина ваьлча, тахӀажжуд, витр, Фатихьа деш ваьлча, сурат дешар хилац. Сурат доьшуш ду-кх, суннат ду-кх дешар. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо тахӀажжудашкахь, цо дуккха Къуръан доьшуш, цхьа буьйсанна тахӀажжуд деш волу маьждиг чу кхечира боху сахьабичо. Чу кхаьчча, шен гира иза Фатихьа, Бакъарат дӀадолийра цо, Фатихьа деш ваьлча тӀаьхьа. Цул тӀаьхьа Ниса доьшуш, Бакъарат аьлча, элира ша, 100 аят хьалдуьсташ, охьатаьӀна хир вуний. Цул тӀаьхьа 200 деш, охьатаьӀна хир вуний. Цул тӀаьхьа сурат деш, охьатаьӀна хир вуний бохуш, Ӏаш вара ша тӀаьхьа тӀегӀоьттина. Бакъарат, ши жуз, ах жуз, Бакъарат чекхдаьккхира цо, цул тӀаьхьа Ниса дийшира цо, цул тӀаьхьа Али Ӏимран дийшира цо. Сурат чу дуьхьа ма тов дешаш йолуш ву-кх тахӀажжуд тӀехь, са хиллалц. Са хиллалц. Хьуьй ламаз динчу тӀехь, хьуьй ламаз са хиллалц. Хуьлийла тахӀажжуд, хуьлийла витр, хуьлийла витр, таравихь. Хьан ма тов Къуръан дешаш йолуш ву-кх. Уггара дешча дагах кхеташ долу хан ю-кх и Къуръан. «إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا». Буьйса яц, буьйсанна доьшуш долу, цигахь деш долу Къуръан, أقوم، «إن ناشئة الليل هي أشد وطئا», даг чу, дагах кхета цигахь. «وأقوم قيلا». Иза меттиг нийса кхетам хуьлу цигахь. Дагах кхета иза. Буьйсанна деш долу Къуръан. ТӀаккха Пайхамар, Ӏалайхиссалату, суннат ду иза. Цуьнан сахьабашна суннат ду иза. Диканехь нах массо а хенахь хилла буьйсанаш денъеш. Буьйсанна денъеш, буьйсанаш денъеш волу стагал ирсе стаг вац. Цунна санна даг синтем паргӀатдолуш, синтеме хуьлуш стаг вац. И санна, оцу дуьненах, оцу дуьнен чохь йолу марзо юй, цуьнгахь йолу марзо цхьана дегахь хир а яц. «لو علم الملوك وأبناء الملوك ما نحن فيه», олуш ла салаваш. паччахьашна эца, паччахьашна доьзалш хаахьара, тхоьгахь болу синтем, тхоьгахь долу ниӀмат, لجالدونا عليه بالسيوف. И тхоьгара и хьал хьадаккха гӀерташ, таршца тӀом бийр ма бара цара тхоьца. Цхьа дика, алхьамдулиллахӀ, Ӏибадат. Ша лечу хенахь сахьаб МуӀаз вара бохуш ву, со лечу хенахь, я АллахӀ, хӀунда хаьа хӀара дуьне суна хаза хезчий, диччий дуьхьа ма ца дезаделлера, делахь а Ӏеламнахера Ӏилма хьаоьцуш, хьала охьахийшарий, Дела хьехоший, Ӏибадат деш, оцо марздина дара шена. Цунна буьйсанна хьала а охьа, буьйсанаш денъеш волу, тахӀажжуд деш, Къуръан доьшуш болу, Деле хьесталуш, доӀанаш деш болу нах бац, са хуьлуш азкараш деш. كانوا قليلا من الليل ما يهجعون, буьйсанна кӀезиг бен наб ца еш, وبالأسحار هم يستغفرون, сатасснарш къиношна гечдар доьхуш, цул тӀаьхьа Ӏуьйра ламаз хан хиллачул тӀаьхьа маьждиге боьлхуш, хьалха суннат деш, ламаз динчул тӀаьхьа малх хьабаллалц азкараш деш, цул тӀаьхьа духьа деш. Иштта болу нах бац, церан уьш санна ирсе нах дуьнен тӀехь бан а ма бац. Церан санна дахар цӀена цхьанна ма дац. Уьш нахана луьйш гур бац хьуна, гӀийбат деш гур бац хьуна, эрна пайда боцу къамел деш гур бац хьуна. Церан дика дахар цхьа Ӏалашо йолуш ду, АллахӀ реза ван. Церан дегнаш синтем ду, الذين آمنوا, синтеме ду, الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله. Шаьш ийман диллина, ийман диллинчул Дела хьехорца дегнаш паргӀат долуш берш. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Самуэлаш Дела хьехор ду, уггар чӀогӀа дегнаш паргӀат долуш дерг и ду шуна. Церан даг чохь сингаттамаш бац, гӀайгӀанаш бац, царна цхьа панический атакаш ца хуьлу, цхьа хӀума ца хуьлу. ХӀунда аьлча АллахӀа царна хӀиттаделла ду церан дегнаш. Лекха волчу АллахӀа и хьал латтадойла, и хьал лойла вайна. Весетан кехат хила деза олу. Цуьнан цхьа бух ду. Хьадис ду цу хьокъехь деанарг. Весет ца деш, весет дан дезаш пайхамар декъара хьадис ду, хьадиса суна цуьнан текст дага ца йогӀу. Иза весет дойла аьлла, пайхамар деана ду-кх весет дар. И кехат дӀаяздина хуьлийла иза, я цхьаьнгге маттахь дӀааьлла хуьлийла иза. Цундела весет цу хьокъехь деана хьадис ду, иншааллахӀ, вай лохур ду иза. Цуьнан текст дага ца йогӀу суна. 40 пхьуьйрий, 40 Ӏуьйра ламазий диснарш даза бах. Ша хӀун дан деза? ХӀора де цхьацца Ӏуьйра, цхьацца пхьуьйра. Дисина долу ламазаш декъалой, ца декъалой бохуш, Ӏеламнаха къовсам болуш хаттарш ду уьш, делахь а, и декъа деза аьлла долу мазхӀаб хьаэцахь вай, ШафиӀи мазхӀабехь, Малики мазхӀабехь, кхечу, цара муьлххачу хенахь дичахьана делахь, Ӏуьйрачунца Ӏуьйра аьлла дан деза дац иза. Муьлххачу хенахь хьан и ламазаш дичахьана, яьлла-кх хьо, яьлла-кх хьо. Эшарх лаьцна дуьйцур дара аьлла. Эшарш дукха болу Ӏеламнаха уьш магийна яц. Эшар бохург хӀун ду? Локхуш йолу, оршот долу эшара къамел дуй эшар. Иза шен чохь долу маьӀнаш, галдаьлла маьӀнаш ца хилчахьана, эшар муьлхха эха лакхара галдаьлла ма дац. Амма цигахь мегаш доцург хӀун ду, и музыкальный инструмент яц, маӀазиф олу царах. Уьш ю уьш ца магийнарг. Бухари, Муслим чохь деана хьадис ма ду: «ليكونن أقوام». Сан умматехь цхьа нах хир бу, «يستحلون الحر والحرير والخمر والمعازف». Цхьа нах хир бу, диъ хӀума магадеш. Зина, дари, шёлк, иштта къаьркъий, иза йиш локхуш йолу иза, и хӀуманаш. Иза музыкальный инструмент нохчийн маттахь ма эр ду церан. Йиш локхуш йолу гитара хуьлийла, пианино хуьлийла, муьлхха дац. И хӀуманаш хьайна хьанна веш нах хир бу аьлла. ТӀаккха аята далла со: «ومن الناس من يشتري لهو الحديث», Лукъман чохь, сура чохь деана долу аята. Пайхамар заман чохь цхьа накъост хилла-кх. Пайхамар бусалба нах питана деш, шен лай, зударий буй, уьш цара гишнаш лоькхуьйтуш, Сеттича хӀуманаш лелош хила бац бусалба нах питана деш. Цундела цу хьокъехь деана ду иза олу цара. ТӀаккха хӀара вай дийцина хьадис ду. Цундела дукхахболу Ӏеламнаха и хӀуманаш магадеш дац. ТӀаккха къовсам буй цига аьлча, къовсам, цхьа къовсам болуш дам ду, къовсам бац эр дац вай, харц дерг. Делахь жоп луш верг тӀехь волу мазхӀаб, уьш мегаш ца хилар, уьш хьарам хилар тӀехь. Валлаху таӀала аӀлам. Буьйстиг хуьлу, вирд даккхар суннат лоруш дуй боху. Вирд боху хӀун ду? Вирд боху, ахь дийнахь хьуна Дала тӀедиллина доцуш, тӀедиллина доцуш, ахь еш йолу Ӏибадат дуй, фарз ламаз-м цунах вирд ца олу. Ахь дийнахь тӀе а лаьцна ахь еш йолу Ӏамал. Масалан, хьан хила йиш ю, дийнахь цхьа жуз доьшу вирд, Къуръан доьшу ахь. Я шиъ доьшу. Я пхиъ жуз доьшу. ХӀора кӀирнах Къуръан чекхдоккхуш вирд хила мегахь, асхьабаш ма хилла-кх, иштта дукха декъа хилла-кх церан. Я Дела хьехаво ахь дийнахь, бӀаьзза Ӏуьйра «СубхьаналлахӀил Ӏазим ва бихьамди» олахь, суьйра. Делахь и муха хила дезаш ду иза, и боху ду. Ал-аслу ал-Ӏибада ал-машруӀия, машруӀ хила дезаш ду. Ал-асл, Ӏибадат шен в основе, шарӀо билгалдина. То есть пайхамар суннате деана хӀума хила дезаш ду иза. Цо деш хилла Къуръан дешар цуьнгара деана ду, Ӏуьйранна суьйранна азкараш цуьнгара деана ду. ТӀаккха дийнахь бӀаьзза, астагӀфируллах ва атубу илайхӀи олуш а цуьнгара деана ду. Цуьнгара деана долу азкараш хуьлийла, цуьнгара деана долу муьлхха Ӏибадат дуй, иза цхьа дийнахь ахь леладича, цунна и боху ду-кх и вирд. Цунах олуш ду-кх иза. Иза, хьалха дуьйна, Ӏеламнах, пайхамар заман чохь, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, асхьабаш хьа а догӀуш, хьадеана ду иза. Иштта леладеш а ду иза. Валлаху таӀала аӀлам. Ӏибадат деш хенахь, массо а хилла-кх, массо а заман чохь хилла-кх, малх хьалабаллалц Дела хьехош хилла дийнахь. Пайхамар деана ду, Ӏалайхиссалату вассалам: «Ман къала субхьаналлахӀи ва бихьамдихӀи фил йовми миата марра». Дийнахь цо «СубхьаналлахӀи ва бихьамдихӀи» цо бӀаьзза алахь, «хӀуттат Ӏанху хатаяху валав канат мисла забадил бахьр». Цунна кегий къинош дац, хӀордан тӀе яьлла чоп санна дукха хилахь, дӀадохур ду уьш. Ӏуьйранна цо «СубхьаналлахӀи ва бихьамдихӀи» алахь бӀаьзза, къематдийнахь цул дика хӀума дахьаш веана хир ма вац, Ӏуьйранний суьйранний цо алахь. И санна верг цул сов аьлларг бен. «Ла илахӀа иллаллахӀу вахьдаху ла шарика лахӀу, лахӀул мулку ва лахӀул хьамду ва Ӏала кулли шайъин къадир». Цо дийнахь бӀаьзза Ӏуьйранна суьйранна цо алахь, шайтӀан ларвина хир ву иза. Къематдийнахь цул дика Ӏамал яхьаш веана стаг хир вац. Дуккха деана ду-кх пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи, пайхамар деана долу, цуьнгара хьакхаьчна долу вай Ӏибадат дац, уьш ахь леладара, бӀаьзза Ӏуьйранна суьйранна олу ас. Я Ӏуьйранна Къуръан доьшу ас, суьйранна Къуръан доьшу ас. Дийнахь цхьа жуз, ши жуз, кхо жуз. Ахь иштта цхьаьна тӀелаьцна деш долу Ӏибадат дуй суннат, пайхамар деана долу. Цунах олу-кх вирд, валлаху таӀала аӀлам. Иштта лелаш ду-кх иза. Цхьана хьенех олу, Дала ларвал, Дала ларвойла боху дуй иза? Дала ларвол, ларвойла алгӀаш чуй. ДоӀа долу компани Дала ларвойла олий. Хевшан ша цкъа кхин цхьа дагахь хӀума доцуш забаре кхин цхьа хӀума тӀетуху баха. Оцу хьолехь со динах лаьцна забаре еш верг хуьлий? Муха далахь а, Делан цӀе юьйцучу хенахь, пайхамар вуьйцучу хенахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дин дуьйцучу меттехь цигахь забарш, мегаш дац. Цунна ша ларвала веза. Пайхамар заманчохь хилла дийцар ду-кх. ГӀазотехь болуша. Цара цхьа кхаамо бегаш бина хилла-кх: «Ма раайна мисла къурраина хӀаулаъ». Вай хӀара санна болу Къуръан доьшуш болчу нах гина бац, иза нах гина бац вайна. «Аргъабу бутӀунан ва акзабу алсунан ва аджбану Ӏинда ликъаъ». И санна сутарий, и санна, дукха луьйший, и санна харц луьйший, сутарий, и санна кхоьруш нах гина бац вайна. Летта тӀом бечу хенахь кхоьруш бу, хӀума юучу хенахь сутара бу уьш, къамел дечу харц луьйш бу аьлла. Пайхамар асхьабаш буьйцуш бу уьш. Оцу меттехьа АллахӀа церан хьокъехь аьлла: «وقالوا كلمة الكفر وكفروا بعد إسلامهم». Цара керст воккхуш долу дош элира цара. Керстанал дира цара ислам дин динчул тӀаьхьа. Ткъа пайхамар волчу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀе а веана, тӀаккха сахьабаш, «كذبت ولكنك منافق», аьлла цунна. «لأخبرن عنك رسول الله». Хьо харц лийна, аьлла сахьабичо, хьо мунафикъ волу дела, ша пайхамарга дӀадуьйцур ду хьуна, аьлла. Цо дӀадийцина хилар. ТӀаккха дӀадийцича, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цунна тӀе аяташ дистина хилира. «قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون». Ахь ала цаьрга, Делах, цуьнан аяташах, цуьнан элчанах буьйцуш бу уьш, кхаьрдаш бу уьш. Хьан тӀе а веана, я РасулаллахӀ, тхо бегаш беш ма дара, некъ беха болу дела тхайнах, и некъ бац бале, тумнаш дуьйцуш ма дара тхо бохуш, оцу сахьабичо бохуш шена хӀинца хьалха лаьтта и накъост. Пайхамар юьхь говр яц цунах, цуьнан эмкал яха, цуьнан мушах тислуш вара и баха. Тислуша, сацвеш, ша и бегаш беш ма вара бохуш. Пайхамар цунна дӀахьуш а вац баха, шен эмкал дӀалоллара цо. «قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون», аят доьшуш. Ала, ахь ала, АллахӀа, цуьнан элчеха, цуьнан аяташех, цуьнан элчех доьлуш ду шу, кхаьрдаш ду шу бохуш, лаьтта долу тӀулгашех цуьнан когаш бетталуш, цуьнан тӀаьхьа уьчий, бӀаьргаш хьалха лаьттина ву ша. Цундела Делан дин дуьйцучу меттехьа, бегаш бан забарш мегар дац, ларвала веза цунах. Иштта хӀума даьллехьа, астагӀфируллахӀ ала деза. Уьш хьадда ца деза баха, потому что оставление намаза — это куфр, выводящий из ислама. Обнови шахаду и сделай тобу. Ма дадала. Сделай такфир и живи спокойно, боху, або. Иштта. Ма атта дуьйцу вай тахана, ма атта олу вай, куфр ди, куфр ди, там, иза ди, важа бохуш. Баккхий Ӏеламнах, сиха ца лучу меттехь, вай ма чӀогӀа сиха лур, жахӀил стаг массо а гӀулч сиха луш. ХӀинца ламаз, дисина долу ламаз куфр ду аьлла дӀадерзина. Дуьххьара ламаз дитара масийтта, ламаз дан ца деза, Ӏеламнах ву аьлла, ламаз дан ца деза цо бахахь. ТӀаьхьа дац цо бахахь. Иза куфр ду. Ӏеламнех цу тӀехь къовсам бан бац. Амма ламаз дан деза боху цо. Дан деза боху, тӀаьхьа ду боху, делахь диснарх цуьнан ламаз. КӀадо йолу бахьана. И керста хуьлу аьлча, цхьацца наггахь ламаз диснарх цхьаъ, шиъ, кхоъ диснарх цуьнан. Керста хуьлу аьлча, кхаа имамо ца хуьлу баха. Цо иштта дитина ламаз. Кхаа имам, кхоъ мазхӀаб да вуй цара ца хуьлу баха. Имам Ахьмад са, имам Ахьмадигара керста хуьлу а деана ду. Делахь имам Ахьмад мазхӀабехь кхоъ къовл ду. Цхьа ламаз дича хуьлу аьлла къовл ду. Дукхо дерш дуьту аьлла, дуьтуш хилча керста хуьлу аьлла ду. Полный Ӏад дича аьлла а деана ду. Цундела Ӏеламнех хьал дуьйна къийсам болуш даккхий хаттарш ду уьш, иштта сихлуш ма ца хуьлу, иштта хӀуманаш къамел деш. Сиха ма ца ло. Хьанал ду, хьарам ду, куфр ду, ма атта олу вай. Виъ имамигара Ӏеламнаха цхьаммо вийна бахьс ярх, цара къамел дечу хенахь: «Ла адри», суна ца хаьа. «Таркуху авла», дича гӀолехь ду иза. Ца дича дика хир ду иза. Ца деза суна иза. Важа гӀолехь хир ду. Ӏаддита. Хьарам ца аьлла, акраху. Ца деза суна иза. Дальше. «Ла такъулу хаза хьарамун, хаза хьалалун, тафтару Ӏалаллахил казиба». Ма ала, хӀара хьанал ду, хӀара хьарам ду, АллахӀна тӀе харц кхоллар веш. АллахӀна тӀе харц кхоллар доккха ма ду. Цхьаболу Ӏеламнаха ширкал доккха ду ма аьлла иза. Ширкашех доккха дерг ду аьлла иза. Цундела, иштта сиха къамелаш дан мегар дац, иштта дакъара Ӏилма Ӏамийна хила везаш ву хьо, Ӏилмах лаьцна къамел дан хьо деш валахь. Хьан дахарехь дуккха дӀаелла хила везаш ву хьо. Вай всю жизнь, лаьнга ловш лелий. Хьа а догӀу юха цул тӀаьхьа, хӀара куфр дуй, хӀара ширк дуй, хӀара бидӀат дуй бохуш, хӀара хьарам дуй, хьанал къамел ма до вай. Дика дӀахьаьжча, и куфр, ширк, ла илаха иллаллах бохуш долу дош, цуьнан маьӀна хууш хир дац и къамел деш болчарна. Иштта атта къамелаш деш ма ца гӀо, ма дийца хьашт доцурш. Куфр дуй, ширк дуй. Дити Ӏеламнаха дити цу. Шу Ӏеламнаха дити къамел. Ламаз тӀехь ледарло еш хилча, хӀун дан деза? Тоба дан деза. Тоба дан деза, дуккха Дела хьехо веза. Къиношна гечдар деха деза. Ламаз вай шахӀадат дӀадаьллачул тӀаьхьа, тавхьид дӀадаьллачул тӀаьхьа, уггар дуьххьара «Ала ухбирука би раъсил амри ва Ӏамудихи ва зирвати санами?» Ас дийций хьоьга, пайхамарс ма аьлла сахьабичо. Оцу уггар коьрта хӀума дийций ас хьоьга. Цунна коьрта боху хӀума бийцабе ас хьоьга. Цунна уггар лекхара йолу меттиг а ийций хьан. Раъсул амри ал-ислам. Уггар коьртаниг ислам дин ду. О динехь уггар коьрта ислам ду. О дахарехь уггар коьртаниг. Ва Ӏамудуху, оцу ислам дин бӀогӀам ламаз ду. Ва зирвату санамихи, цунна уггар лекха меттиг иза Делан некъа деш долу гӀазот ду, жихӀад ду. Цундела ламаз тӀехь, инна аввала ма юсъалу Ӏабду йовмал къиямати ас-салат. Уггар дуьххьара цуьнга къематде хӀоттар дерг ламаз ду. И кхочуш хилча бен кхидӀа Ӏамалшка хьоьжуш ма вац Аллах Ӏазза ва Джалла. Ва акъимус-салат, ламаз дӀахӀоттойла аша. Буниял ислам Ӏала хамсин. Пхи хӀуманна тӀехь лаьцна ду ислам дин. Шахадати ан ла илаха иллаллах ва анна Мухьаммадан расулуллах. Ва икъамис-салат, шолгӀа, ламаз. ХӀун дин ду вай ламаз де вай деш ца хилча? Тоба дан деза. Сурат, аят ладугӀуш, дика Ӏемаш хилча. Иштта Ӏамийча или доьшуш Ӏамийча гӀолехь хӀун ду? Муха делахь а, цхьаццо стагана ладоьгӀча дика Ӏемаш хуьлу, цхьаццо стагана ешча дика Ӏемаш хуьлу. Ахьа муха Ӏамадалахь деша ма дезий хьан иза. Ахьа дешча багол, ахьа дешча хӀокху Къуръан дешнарг ма ца хуьлий, ахьа мел дукха ладегӀча. Цундела, оцо боху Ӏабдуллах ибн МасӀуда, радияллаху Ӏанху: «Ахазту мин фи Расулиллахи 50 сура». Пайхамар багара, 50 сурат хьаэцна Ӏамийна ша. Цо доьшуш ладугӀу ламаз тӀехь, цо доьшуш дага Ӏамийра ша. Хьуна атта делахь ладугӀуш Ӏамаде, делахь деша ма дезий хьан багахь, багахь де. Вай хӀун леладо? Цхьа мукъа дара, цхьа къахьега ца лууш, цхьа атта некъ лоькхуш, цхьа кхин хӀуманаш тӀе дехьа дуьйла вай. Вахахь хӀорра и Ӏамада ца лууш, ладоьгӀча Ӏемар дара. ЛадоьгӀча Ӏоккху цунна Ӏама, хьуна Ӏемаш делахь Ӏамаде, хӀума дац. Муха делахь ахьа мел чӀогӀа хӀун Ӏамийча, багахь деша деза кхуза иза. Къематдийнахь барт ца хоьттуш, ялсамани чу гӀур болуш нах буй? Бу, дуккха а бу. Иза муьлш бу уьш аьлча, 70 тысяч ву-кх уьш. 70 эзар стаг. Муьлш бу: «الذين لا يسترقون ولا يكتوون وعلى ربهم يتوكلون». Цара шайн дукъе деша ца олу цара. Я шайн чов яц, цу ягош хиларх, дӀай ца ялийта, заражение ца хилийта. Яга ца йо цара тӀе хӀума Ӏоьттина. «وعلى ربهم يتوكلون». АллахӀна тӀе болх бо цара, дарба а ца доккху цара. Уьш бу-кх уьш, уьш цхьаъ бу. Кхин муьлш бу барт хаттам боцуш ялсамани чу гӀур берш? Делан юкъахь гӀазотехь велларг барт хаттам боцуш ялсамани чу гӀур волуш ву. Ламазе сужуде вахана хьаланислуш куьйгаш хьалаайда дезий? Аллаху акбар аьлла, вахана йо. Хьалаволчо «Сами Аллаху лиман хьамида» аьлла, шуьга хьаладахийта дезий? Дахийта деза. Амма хьо и алагӀерташ делахь, дахийта суннат ду. Амма кхин цхьа, хьо алагӀерта кхин цхьа хӀума хила йиш ю. Иштта ламаз деш, Фатихьа деш, Аллаху акбар, вахана, цул хьалавеча «Сами Аллаху лиман» куьг хьаладахийта, юха шен метте куьйгаш дӀадахийта деза ахь багӀахьа, Иштта цхьацца Ӏеламнаха аьлла ду, иза дукхах болу Ӏеламнаха ца деза боху иштта тӀедахка юха. Дуьне дохарх лаца дийца. Дуьне дохар ду вай Залзала сурат чохь ца дийцара? «إذا زلزلت الأرض زلزالها». И латта леста-лестина дегарделла дӀахӀоьттича. «وأخرجت الأرض أثقالها», шен чохь мел долу цо хьалакхоьссича, декъий шадерг. Къемат вай Залзала сурат дийшира кху тафсир. ТӀаьхьарчу заман чохь дохо дезаш ду-кх иза. И дохуш долчу хенахь латта тӀехь болу нах уггар вон нах хир бу аьлла ду. И дохучу хенахь дийна болу нах буй латта тӀехь. Цул хьалха цхьа бай муха а хьаькхна АллахӀ Ӏазза ва Джалла, АллахӀ цхьаъ веш болу нах дӀаоьцур бу уьш. ДӀаоьцур бу уьш. Уьш дӀабевлча, тӀаккха керста нах паргӀат бевр бу, хӀинца бусалба нах дӀацӀанделла лело аьлла. ТӀаккха латта дуьне дохур долуш ду. И дохучу хенахь цу латта тӀехь дийна болу нах, уьш уггар вон нах хир бу аьлла дена ду. والله تعالى أعلم. Масхь муха нийса дан деза? Масхь, хьайн ламаз дой, ламаз оьций, хьайн тӀейогӀу ахь, маьхьсаш тӀейогӀу ахь. ТӀаккха цул тӀаьхьа маскаш йохуш мегар ду аьлла мазхӀаб тӀехь валахь а, маскаш тӀейогӀу ахь, таминаш. Цул тӀаьхьа ламаз карахь валахь, юха хьан духу иза. И доха а доьхна, керла ахь ламаз оьцучу хенахь, юха мас дийр ду-кх ахь. Мас дийр ду ахь, цу тӀера хан дӀа а йолур ю хьан. Мас муха дийр ду? Ши ког буй? Хьан ламаз оьцу, тӀе ма кхетта, хӀора хӀара куьг, аьтту куьг, аьтту куьйган тӀехула хьокхур ду. Аьрру куьг, аьрру куьг. Дин тӀада беза бохург дац, иман хи тӀада, дин жим иштта хьакхачарна даьлла иза. Бух хьекха а ца оьшу. Бух хьаькхча галдаьлла хӀума дац. ТӀехула хьакхар хьакхачарна кхачаме ду. Брат, один вопрос хотел задать. Есть ли в исламе такое понятие, как исламская коррекция бровей? Коррекция бохург дара теша? Иштта нисдар бохург дуй цуьнан? Масийтта хьадис ду-кх деана. لعن الله الواشم والمستوشم والنامص والمستوسم. АллахӀа неӀалт аьлла ду. Вашим ва муставшим. Вашм хӀун ю? Татуаж эр ду-кх, цу чу маха Ӏуттуш, цу чу, и тату еш ерг, еш ерг, и шена йойтуш ерг, цу чу неӀалт аьлла ду. والنامص والمستوسم, والمستوسم. Мила ю? ЦӀатӀаш хьадогӀуш ерг. Шен хьадогӀуш ерг, шен хьадогӀуш ерг. ТӀаккха кхин мила Ӏийна? الواصلة والمستوصلة, мешаш хуьттуш. ХӀинца наращивание волос олий вай заманчу. Иза цу хьадисехь деана ма ду, и шадолу хӀума, и пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, неӀалт мел аьлла долу хӀума вай деш ду-кх. ما لي, аьлла Ӏабдулла ибн МасӀуда, ما لي لا ألعن من لعنه الله، من لعنه رسول الله. Ас хӀунда ца олуш ду неӀалт, пайхамарца неӀалт аьллачунна аьлла? Иза, цӀоцкъамаш хьадагӀар, нисдара, иза неӀалт аьлла хӀуманаш ду, иза вай тахана чӀогӀа даьржина ду иза. Цу хьокъехь а деллина хьехам бу бан безаш. Пайхамарший историш йолуш дика книга хаьий хьуна? Хаьа. Къисасул Анбия, Ибн Касири. Цуьнан жайна ду. ХӀинца гӀазкхи даьккхина дац ца хаьа суна иза. GPT чат хьалдоккхур ду хьуна. Иштта, цо хьалха яздинчарах. Иза ду оха заманчохь яздина масийтта жайна ду, цо хьалха яздина. Ахьмад Фарид яздина ду. Къисасул Къуръан чохь долу дийцарш, Къисасул Анбия. Мовлана пайхамарша лаьцна дийцарш. Бусалба волуш ламаз ца деш верг кафир ву. Ламаз деш, юха ца деш, предначертанно тоже кафир лоруш ву. ستكتب شهادتهم ويسألون. Цара дина долу тешар дуй, дӀаязйор долуш ду, цунах лаьцна хоттур ду. ХӀинца вуй, ваций, со Ӏелам-наха, со къовсам бийцар, баккха Ӏелам-нахана юкъахь. Ахьа дош аьлли, хӀинца ахьа аьлла дош дӀаяздина ду. Цунах ахьа жоп дала дезар ду, ахьа ца аьлла, ахьа дала дезар дацара хьайца. ХӀинца хьан оцу хаттарх жоп дала дезар ду. ستكتب شهادتهم. Церан тоьшаллаш ша дӀаязйор ду, ويسألون, цара хоттур ду. Къуръан чохь деана. وقفوهم إنهم مسؤولون. Совцабе уьш, цара хоттур долуш ду шуна. Ватта олу вай иштта хӀуманаш. Веллачун тӀе Къуръан деш мел дӀакхочий, иза Ӏеламнехан къовсам болуш хӀуманаш ду уьш. ДӀакхочий, ца кхочий аьлла. Хьал дуьйна Ӏеламнехан къовсам болуш хӀуманаш ду уьш. Цхьаболчара кхочий аьлла, вукхара ца кхочий аьлла. ДоӀа де, и доӀа дӀакхочун. Дела. Преднамеренно ламаз ца деш, юха деш верг тоже кафир лоруш ву бах. Хьоьгахь даккха Ӏилманаш долчух тера ду хьайнех. Тхо хьоьга кхочур дац, тхо хьоьца ларо дац. Тхуна хьуна хууш дерг ца хаьа, оццул гена ца кхаьчна тхо. Делла адамийн сурташ, статусе иштта чу кхийса мегий? Эцу веллачун зе хуьлий цунах дукхахболу нах, кхуьйсу мегаш дуй? Сурт даккха мегий, ца мегий аьлла, Ӏеламнехан къовсам болуш хаттар ду иза, хӀинца дукхачара магадо иза, хьалха къовсам боккха бара цу хьокъехь. Сурт мега аьлла мазхӀаб, оцу вай и къовл хьаэцахьа, кхин чу кхийсар цунна цхьа зе ца хуьлу цунах, ца мега аьлла. Вай хьаэцахьа тӀаккха оцу меттехь жима сингаттам хуьлу цунах. Оцу Ӏеламнехан къовсам болуш хаттар ду-кх иза. Сингаттам лаьтташ ламаз деш, цуьнан марзо дӀайолуш, юха ламазан тӀехь чӀагӀлуш, хьал хийцалуш хилча хӀун дан деза? Нана елчхьана дика состояние яц. ХӀун делахь а, беллачарна Дала гечдойла, Дала къинхетам бойла, муха бисинчарна иман, собар лойла. Сингаттам дуьнен чохь болуш бу иза. Дуьнен чохь мел ду сингаттамаш хир бу, гӀайгӀа, бала хир бу, иштта Дала цхьана дийнахь сакъ сингаттаме хуьлу, вукху дийнахь самукъане хуьлу, иштта дахарш ду-кх вай дийна мел ду. ХьадогӀуш ду и хӀуманаш. Делахь вай муха делахь а сингаттам миччахь, муьлххачу хьолехь а вай Деле дерзар ду. الذين إذا أصابتهم مصيبة, шайн бохам хьакхабелларш. قالوا, цара: إنا لله وإنا إليه راجعون. Делера хьа а ду, Дела долчу юхадерза дезаш ду вай. Иштта цара олий: أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة. Царах Делера къинхетам хир бу царах. АллахӀа уьш хьагӀ бийр бу, АллахӀа Ӏазза ва Джалла царах къинхетам бийр бу. Цундела АллахӀан къадарна реза хила деза вай, дика а, вон а. Дика тӀедеъначу хенахь реза хила хала ца хуьлу вайна, алхьамдулиллахӀ, ала вайга. Маша ватта рицкъ карадеъча, кхин дика карадеъча. Амма хало тӀееъначу хенахь, сингаттам тӀебеъначу хенахь, оцунах иман дилла хала ду, цундела къадар, иман ялх дакъа, ялхолгӀа дерг ду-кх и. أن تؤمن بالقدر خيره وشره. Хьо Делан къадарах тешар, Дала яздинчунах ахьа иман диллар, дикачунна а, вочунна а. Дикачунна тешам лору вай, халчунна тешаш ду и. Вониг деъча, хьуна иза, والشر ليس إليك. Хьоьгара гӀо дан дац аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалам. И вайн тӀехула ду моьттуш ду и гӀо делахь а, АллахӀ Ӏазза ва Джалла сингаттамаш, баланаш боуьйту вай къинойх цӀандан, вай даржашка хьаладагӀа. Пайхамар шена тӀе хуьттуш ма хиллий и халонаш. Я РасулаллахӀ, أي الناس أشد بلاء, адамашех уггар дукха хало зуьйш берш муьлш бу аьлча, الأنبياء аьлла, цу пайхамарш бу. ثم, цул тӀаьхьа الأمثل فالأمثل, дика верг верг хьалха зуьйцу аьлла. Деле везар бен агӀо яц хьуна, мел чӀогӀа диканехь а, вонехь а, цхьа хьуна сингаттам бен, хьо Деле везар бен, хьуна цхьа агӀо яц хьуна. إنما أشكو بثي وحزني إلى الله. Якъубас, сайн гӀайгӀа, бала АллахӀе бен ца белхабо ша. وأعلم من الله ما لا تعلمون. Суна хаьа Делера шуна ца хуург. أمن يجيب المضطر إذا دعاه. Мила ву холчу хӀоьттина доӀа дечу хенахь доӀа деш хьуна жоп луш верг? ويكشف السوء. Хьуна тӀебеана бала юхатухуш мила ву? АллахӀ бен ма вац иза. Цунна карахь ма ду и ша дерг. Цуьнга де верза. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب, сиха лаьцна сан лайш хьоьга хаттахь, со йистехь ма ву. أجيب دعوة الداع, доӀана жоп луш ма ву ша. Массо а хӀуманна тӀехь хьуна хьожуш верг, хьуна деш верг АллахӀ, хьо кхоьллинарг, хьо кхобуш верг АллахӀ ма ву. ذلك بأن الله مولى الذين آمنوا وأن الكافرين لا مولى لهم. Бусалбанех цаьрга хьожуш верг, цаьрга Ӏуналла деш верг АллахӀ ма ву, керстанех ву ма вац. Деле дерзар ду. Машина. Каш чохь, кашо тӀетӀаӀодала массарна тӀекхача дезаш ду, массарна тӀекхача дезаш ду, иза делахь а бусалба стагана, бусалба стага, цунах новкъарло хир яц цунна аьлла. Хир яц аьлла деана ду. Ну, цу тӀе массо а Ӏовдаш ву. Мисана Ӏаш ю со. Жимачуьнгахь, жимачуьнгахь яра со. Керта ца йогӀу боху, Ӏадита еза ас. Масала, йисана Ӏаш ю со, жимачуьнгахь яра со боху, керта ца йогӀу боху. Хьуна керта ца йогӀу боху цара, сан кхеташ ма вац. Муха ла зуда стаг велча, цуьнан доьзал балахь, зудчунна бархӀалгӀа дакъа догӀуш ду-кх цуьнан даьхнех. Цуьнан стаг, цуьнан доьзал балахь, доьзал бацахь а, доьалгӀа дакъа догӀуш ду. Цхьана де бакъо яц зудчуьнгара висина волу стеган даьхни цуьнга ца кхачийта, иза АллахӀа цунна билгалдаьккхина ду. Аллаху таӀала аӀлам. Хьарам рицкъ дича доӀан жоп ца ло олу, тӀаккха и хьарам рицкъ диъна юха дохковаьлла тоба дича, тоба дича, доӀа дийр ду, доӀан жоп лур ду, тоба дича. Тоба дина воцург ву иза, цигахь вуьйцург. Тоба дича массо а къиношна гечдеш ду, ширкан цхьаьна. ТӀехь тоам бу вай. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.